Kumpasudung Mising Jigasan sokké ngo Panu Ongli. So silo lékoda ngoluk Mising Agom Poyésun opedok légapé métom ako bomna gídungkung. Édé métom dok aminé Lékoda Lígang. So Lékoda Lígang émna métom dok mitom dé Agom Migang Taburam Taid bí. Silo édé métom dok arang agom odokké atí atí taunam alladém ngo sé video sokki lukanyé, dokki ngolu bojeko deri mapé silokké video sém kapolai. So silo ngolu Lékoda métom sém lukan kakupé gídung, métom sok aminé Lékoda Lígangé. Té Lékoda Lígang émna métom sok mitom dé Tabu Taid bí. Odokké supak ngolu métom sém ajjoko kapolai. Gumrag, gumrag, kekon élé gumrag, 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 kekon sé gumrag, Bornoi gumrag, Obonori gumrag, Dagdungé gumrag, Taktogé gumrag, yakadoiké anna, yirpéya kappéya, domíré ésaré gumrag rag. Dungguma dagguma, gumragé mandung, yubguma dagguma, akiyé sandung. Ményíngké mannam dé pídagabo, ményíngké sannam dé pídagabo. Lígangoi líganga, chinnyisin alana, asiném kapila robomdun, akiyém kapila ugbomdun, yirpéya kappéya, domíré ésaré gumrag rag. So sé métom sé airupé araidak, dokki sé appí sém ngolu pola léngkanmang, nolu agé posulangku, potin kídídok kanggekula, aipé araidak. Odokké ngolu supak sé métom sok important. Important dé okodén émmílo métom sok arang agom dé. Odokké métom sok taunam aru alad édém ngolu kinpéyé. Dokki édém ngolu ajjoko kapolai. Métom sok taunam. Taunam dé sémpé, taunam 1. Lékoda Lígang émnam métom dok mitom dé sékon? So Lékoda Lígang émnam métom dok mitom dé sékon? Ngolu appíng métom dokkei mitom dém ngolu important ménggap idak. Aru sém ngolu sok alad dé sémpé iyé. Lékoda Lígang émnam métom dok mitom dé Taburam Taid bí. Sékoné? Taburam Taid bí. Odokké ngolu next taunam odok gílai, taunam 2. Lékoda Lígang émnam métom aradok yakadoi bí sékon? Lékoda Lígang émnam métom aradok yakadoi bí sékon? So édé métom arado yakadoi émnam kodung, so édé yakadoi bí sékon? Édém sin ngolu kinpéyé. Odok alad dé sémpé, sé métom ara sok mitomké lunam, édé opanné dírbí méboné tani dok ommé yakadoi bí. Yakadoi bí sékoné? Édé mitomké lunam, édé opanné dírbí méboné tani dok ommé. Odokké next taunam. Taunam 3 dé sémpé. Kekon élé gumrag, kekon sé gumrag, Bornoi Obonori gumrag, Dagdungé gumrag, Daktogé gumrag, émna gumrag agomém sékomé lubidun? Odok alad dé sémpé iyé. Alad dé sémpé iyé. Kekon élé gumrag, kekon sé gumrag, Bornoi Obonori gumrag, Dagdungé Daktogé gumrag agomém, agom yakadoiké anédém lubidung. So, bí, bík nédém yakadoiké anné émna gogdung, gogdak, édé bracket. So, ngoluk réngam so sin sémpé dung, sékai aíké nédém, omédok ba aodok aminnok lutékla gogdak. Odokké nédé sin milbodém édémpé sin gogdak. Jene, takarké anna émna nédém gogdak akoné. Nédé sin lékoném sémpé gogdak. Takarké abba, yakasik abba émna. So édémpé ngoluk réngam so sin kabikdak. Édémpé sé sin métom ara so yakadoiké anna émna bík nédém gogdung. Odokké next, taunam dé sémpé. Taunam 4. Lígang adung, gumrag mandung, émdaggom kapila mitom bí, yubgumang dunggumang émdun? Lígang adung, gumrag mandung, émdaggom kapila mitom bí, yubgumang dunggumang émdun? Odok alad dé sémpé iyé. Dírbí méboné opanné tani akoné, Ali Ayé Lígangé ala, gumrag soman, ado kudodo, asiné mépoki, dunggu daggu mapé idung. Émpigela, donam tínam kamala, akiyé sandung, Lígangé ado sosin dolíngko dopé médaggom, pamapé idaggom sin, ba idaggom, dírbí mébola, bí, gumrag soman, gumrag mannam tatpasula, yubgumang dunggumang émna idung, ba yubgumang dunggumapé idung. Sé, bí dírbí mébola opanné taniko, émdaggom sin bí Ali Ayé do bíkké donam tínamai kamadung, so kamanggom sin. Édé Lígang gumrag soman, édé mannam dém tatbegla bí yubgumapé dunggumapé idung émna ludung, édémpé lukandung, sém ngolu ménggapíyé. Odokké next question, question 5 dé sémpé, sé aipé important né question, sémpiné ngolu métom lokké sémpiné gídakdung, métom dok abekko bigela. Édé odok arang agom dém, ba ara ajar atokam émna dém taudak, airupé dé taunam gídak, appíng métom né gídak, tokki sémpiné important né kídém ngolu aru ménggapíyé, aru agesin bonaisulangkuka nolu. Sé ngo etangko example pé lukan bidung. Taunam 5 dé sémpé. Ngolu sungken nok taparé. Bulu morolok mítané ísíngé. Sané donyi dé bulukké. Poloké lolat dé sin bulukké. Sikir dolo donyi dé. Guyamílo asar dé. Tílí dodo talétok rémíkné asi dé. Édé appí dé bulukké. Néríng agom. Lukang kadopé néríng agom dém ajar attoka. So, sidok alad dé sémpé iyé. So sidok alad dé sémpé iyé. Tayétok métom abéktém tabu tautké lékoda Lígangé émnam métom dokkém latak. So ngolu édém lukan bopíyé télé métom abékté okolokkén. Talétok métom abékté tém tabu tautké lékoda Lígangé émnam métom dokkém latak. Odokké métom anné bí opan kipanné adído lékoda Lígangé alangkula, aipé Lígang galamapé ila, opan mirém tanilok asin agomko lubisudung, sémpé. Sungkenno sané, sikirro donyi gunam, tílílo talétok rémíkné asi pamané, asi pamané taparé émna. Odok akon tani kídídé, morolok mítané ísíngé. Sikirro donyi gunam, tílílo talétok rémíkné asi dé, takam dé bulukké émna lula, aíké médír agomém lusar sudung. So sé aipé important dak, odokké aru sémpiné métom dok sémpiné important édé abék kídídém langgap gela ngolu agesin ajar sula atkan supé lagi. So odokké sé lékoda Lígang émnam sé métom sok taunam odokké alad dé aru dupak duda. So sok arang agom dé sin dupak duda. Ngo bojeko sé marai mogemabong émna silo sogolok mépodung, odokké next video do nolu kabeku odok uporot part 2 video. Odokké sémpé sé Mising GK channel sém nolu ainam aimangko lukan bila dulangka, ang asinko tolik tíla dulangka émna takam nopé kumpadung. Odokké sé video sém share toka, ngoluk Mising agom poyir sula duno pédé. Jate sém kanggela ajjoko bulu hiki sula dopé dokki takam lopé dém kumpanggela silokké video sém sogolok médung, sé aipé Mising réngam.